Alright, ni bwega muno kairi na ntubagwitana mbere kurumirira Ameru TV ogitwithia nyombe nteto number 1 kathetune ka Ameru na ndi tugutonya garone tugitegera kiotheke siasa ntere shabore kana gishigo mbunge kia bore which way bore nikio kioria kia bata ntuko ya narua turi na muthuji wa gisiasa bwana Edwin akethira agitutetheria kwithira tukimureka background ire ntere cia bore oriria kwithirite gore na nkirano ntere cia bore nayo iki affect gikabo kionde kwa ujumla kia Ameru likana nandi kia makia ODM gikwithira gikiwa nandi batwe tutigwa tambaru Rais William Ruto tutam kethira tutewa giti kia munini wa rais nwe munini wa rais oreku Professor Kithure Kindiki na kubatara kura cia Meru na kura cia kanini kura cia Embu na kura cia Guntu kenda kwethira ari na orito akiri ku negotiate guchukirwo giti kiawe kia DP inde borere bakaithira bakiringa kura atia inya kiri ite mwanya kuma kema MCA weta kia mujumbe no ari na igweta maturene no bakwenda atukethira tuki muramura jau jonde kithira bore bakaithira bakirungamia nwe governor wao likana ni barari na governor miaka ile ethiri nwe na rietwa wareka wira Mwangaza na nande gitikio nyuma ya impeachment akawira bore ne atirwe itina governor bakaithira bakirungika mtu wa governor bakaithira bakirungika senator na nitia Redikiri Mugambe aithirite agitana mbere korutangugi na nitia ground ekuga unbeto akabu madharimi karibu sana turinge ime atudire tukithoya siasa cia bore bwana Edwin karibu sana na njira introduction ithira we ukimenyithia mutegeri we ni nani na nontu boy we a political analyst ti mwarimu Okay, onike marita jako mbeta Edwin Mutweli mpumita ntere cia roire rorera kishikonekea bore na inipi yo mukaria mwongo ro koromba gitekea MP tuterora bore na ndimo na harakati yo kiama kia PNU nterira cia bore PNU ntere cia bore ni hatia kuri nonto nande ntukumya nonto bwae mutogire kiama kia PNU na rito pitagatira munya ati kwaria nitia kati kwenda kura kana ni ndiweta na mbere nonto nande antire o muyu kwake ari sincerely speaking ndithani nyaka ari ndigoro ya Uingereza kana kungi nonto nande atemero si musiki ndi kwake aria kana na aina bore bo muithite okay awa munya munya gintu kia mbere inya ate gwitia kwaria na inya tugita mono munya ate gwitia kwaria na inya nonto gintu kia mbere munya ngwitikia agoke na ari wake ya thaici ena gintu gyo twira imthithite kina na kina kwina baba ingi tuonete tokoru imbi bathithitie mtu akero itekiria thithitie nte gwitikia bando no mendeo jamuna twina jo na inyabore ugeta bore thaici oite kuma timau ukena mamonkaro ire ngugichemunye chuchiariria ne nyamiro yonde atelanji ngugichemunye chiku nego ichuchionania na no kumenya bore bwena kiama kienu in the name of mwari wenu Kaira Mwangaza arantumburi ngwete kibore tibu na nwena kiama kirakuga nande ni kangina ka kiama ke ni bore utukona yaka bore baka wakaige tu karinge mbaru tone ni atia agu wa kiama geto the other day ngwete kindare maili 7 na maili 7 no ntumburi ejo iwire lakini ugeta antu bau bakwira mbere uija gutwira gintu ugetha buti na munyo ke ya gutwira gintu nonto iba testere otongire bo munya na inyati mau ite igoro ndirari nari kiro wand antu bau bakuri imbika wira tuthithiriti ukaga bobera na imote gintu athithiti kwetwiro ire ote gintu kawira thithie kou amwa kwethara kireo kitena impact indi roire rorera kithinji Felix tu wa oningonka
nitia ni na mutana na kundai gato nitia koribose akithinji kwithira nonga ikwithira rire utare uti option ingere no te angi uri ingi umba kumatoka bururu yani uti gwita ukana u no monko tulie na onka ena ni emwe ni ewere kwithira arenda kwithira na aturetere maendeleo akwi na rira chokire gonka indonere na thithirie kintu wantu na mbere eta gonka mantu ijomi kwari omi ijomi nonto utikintu turingiona na egwinyia achoka kiware na mbire guturetera gintu kimwe biri indi thai arina rwimbo ronto ithingia kumbe anasiasa nabo ni kana atia lokaikia siasa ni interest ukethera utikuona gintu ki muntu ntigwitikia wethera ugita kiwe mutuma thai bara kumwina bando te maendeleo yake kinyethera kwa personal ntike mutuma indi uwekiwe nandi nonto bando na kwenda kura chetu no monka nyie ki mutuma ombe guturetera gintu kimwe bire kenda tumba kona ka tumutegere gitara rikinya sure na tukio manzo ya kwini ya mbere ya unene kana utongeria indonere mubunge wenu mugambire ndikiri akina maigithia rais minti ethira kiugi utongethia muthetu akini ye mune bunene ibo ithirite kuira mirandi ya na mbere nonto nande ni konania na kwatanira na rais William Ruto na professor Kithure Kindiki ruani bari na mutaratara yo empowerment Tereisha Bore na aria augani gokiria talent kana shewa biambe umbege akwinyia ikwenda inyokinyia mbere winyia ume urinyia nyiate kuyange ukinya wakona kabe nyoke thore opposition orimu nonto ja thayo tombongana ni arendikiri na Babu Owino akaria thaiji rais omba kuigo Babu Owino ngurukire ndikiri despite kwetha rendikirie ke rais imanto jotheri thai tokorua gintu kira rendikirie arobite areta mea tiga ko twathinga tambe cha CDF CDF imbeche nyali dikiria kethera ito still ikeja tima ende kwina mirandi ira ugutwira norobite njira no thithite project charoje no thithite maendeleo jangi kithumba ende ukona chagwetore bure ndeshwa ote maendeleo bururu nyanini ugategera thaiji kwa Babu Owino ira miwikiro tima ende ugategera bure igintu kiotheri otekinto tomba kuga thitu ikumira rendikina tureterete kamana ndika wakiwa na wikira mwanki jwa stima ya ni last mile project gotigira mundu na ojuenga bure kabisa anto stima mbere mambaria gweto nja iramine tori ramine lakini to stima nakuiwa twachiandikithirie na twara tugitange miti muri jwa iri thai to muri jwa in December to November tima kwi stima ingi kwi jirani okwa Kenya Power ekaira stima kwikira muntu ejita murandi jwawe agwikira stima okare agambori nukwelewa ukagita gitoken lakini oketha mubunge ora tu eno antu ethere support muntu jo bono ora batutethia ikoambia kurona maendeleo ya jau oketha ndi ambire kupush muntu ora monga story werema nekire mawe ngote turetera na ndi ukona mutongire atu eno ngugewe igo chinu faisha na interview enu uteginto butethia akio otu na ke mirandi ya witi na mbere baba inge kira baithera ba kiromba ni kwithira ugendi na bubu kwagirithwa kana mitaratara ya ugendi ni kuringo marashi na njira ya uthondeki barabara ikurambiririe kura na kuri guntu kathituneka miru bakuwa woi mukai nonto bwa barabara kwithira ikithukanga bure baina kirire kiu kana babu inande bwe sasa wene
batu gintu kia mbere bore thaijo keja bore gwe guntu kumoteta na nkaja ne example na kuraja kambite ntumburi mbaria ukauma kuma kirua ukena mamonga ugeta kumira komungania njire une bati kwethera ina rami ende njire uthai ugeta kugate ukaura kanini uteona gwitira kuma nari itegitimene wina memonga site kumira umeru technical uije ugate kaire umerekirua ntore ugukaura ithina kwenja thai nande imaiga tupu iraji meago kaura methetu kayumboka maiga jati go eguru na inji thai njireu ikuringa siasa ndamuthia rindikiri na ruto be kuja kirua ndam ruto aretete murandi jwa thoko ekirua ejireuga rami ewe gekirwa within a short period of time lakini monga thaiji a short period of time itakinya na ntimenye karokinyari na thoko ya kirua yo wakiburambiririe kana yare wirane gutena ikinyiro bwa thoko manga gwa niambiritie itokona ni enderete na ki percentage kire igana ona murandi ukinye 80% ngana okay kumileti ndombo mileti anto 60% so ni tete ni budite ndo amega ni tete na rais aikuya na ringire ndebe gintu kingi nayo ni murandi jwa sibitari yetu ya level 5 etuka level 6 nio akiuga ni kwagiriria mantu yogima county ya Meru endi kuthirite kuri na athoi bagi siasa na athoi mantu ya uchumi bagite na mbere kuuria ciuria bia bata bakiuria atiri inyarira kwagirithwa ya level 6 na sibitari na maturene nitia kuri nitia motungata kithirija gukinyira mwananchi mitaratara iyo igaithira ikiagirithwa itikaithire ni kwagirithia ki sibitari emwe ya level 6 indi na mashinani na mtu akwambiriria dispensary ishetu gutina mantu najo jarajo mbige kwithira jakiagirithwa kana jagirite gutigira utungata bogima nibo gukinyira mwananchi akwinwe mtukume sibitari entereshe bure inya tukiariria murandi jwa level 6 bure matungata ya ugima bore mbere moto mba kwethia sibitari level 6 tutambirite kuma na nyuma tima ugategera jagwetu sibitari rere akwina gwetu nja ifamu no geta farm thaiji ndisho teona ndawa kwenda kawandika iro ndawa ugeta farm thaiji njire gwita ire connected gwita farm ko kauri nya ambulance temenya mwaja kajirwa gwita itate ko tukethirwa general level 5 itubati gutegerwa mbere sibitari ira enyuma general ikapusha bokai kinya kinywa na kenda tumba myaira ite level 6 gwita au igetia ngarama na igetia ngarama wichoka na ajo jwira kumba kurea etina ndawa kumaanisha baito ichukumo wake ndi tutegera nyuma otaga nyuma okona nyuma ithine ne turi chagweto the other day ndona antikwira kamite health de thiorunkite ibari timau bewita sibitari bethire bando kwinto bitakinyanira ibethire nya utheru akibo sibitari butari sawa ko kinya tukethia general level 6 itutegeira mbere china mashinani nondo o ethia ije na nio tukumba ikuja nara na otegento buturetete nara kemana komanja batu atostirago na no thina tukare ko gutu tutethia nkona bu be tutethio nare arafu tukirie na aritu ibambiritie kigeria KCSE na ndi barigate ati niravya birana ndi main ibyo na ndi hapo ndipo tuko na shukuru nyingi ichithirite ikimurekwa mbere gichanga kiki ondigia kumureka rera ria kuthomerwa niana ambiririra report cia tondokire ye kuthukanga kwa irasi ntere cia Tharaka na ino munini rais Professor Kithure Kindiki aumite
irachi bioneka bibesho irachi minti bidera bikemo mokanga na rais baiwita kathelwa rira bare kire mambura jara rambi ya St Mary kanisa shukuru ira ikieni kira bare kya kathelwa shukuru shevera ikimure kona ciona cina very poor state nte kumenya kithira mugambire ndikiri no ntunwe mubunge wenu na thirite akimureka yeigi kithomo na kwagirithia kwarera ria kuthomirwa gukirukira mitaratara ya wakibwa ilasi na gutigira omwana ari na desk yake na mantu jonde ijakiagira yeigi kithomo. Okay, ibwaga mono anto askuru kwetu bore still teaturakura na teatura iku na watu tigite thara keu indirali na mbicha fulani aja ojo ni watu tena time enough ndaomba okonia lindikiri wengo ekira chine uende ne okona ome okona okona sti to direta uketha skuru cheto kintu kya mbere china thine bioro chago to nja skuru irambumite nja irandambirie primary the other day aturachanga ambecha kenda achari baraita magana atano kenda to nja bioro still to inambecha cha CDF ile ibati gwitango geu ugategera skuru jenge ndirale igoro mbaria primary uketha still na thine bioro the other day twamurika mwana etita kwa kiorone kiu na kwina mbecha chia budget chitengi na mantu jangi jare na atethekere mwana na atethekere na skuru to yuguteta ndikine yere na kwenda bando tangu ngugire itika stire na nguge gwita utege ntwara thithi na so kioro kio gitagirithwa kioro gitathithwa na icukuru ire kwa mbaria primary bando kioro gitathithwa na mwana na agwite mwana ina na aguja kioro na kiu na geta gya to ateta to tanto baminde beja bata kaira mantu jau na still to wete na ugira de na gaso lakini yet ataso de ne na ndo gethera ukona na ngure gintu kingi kwitoka jukia skuru bando rendikiri bando atakinya kuthithia renovation ya skuru ugeta skuru ja yeto mutuma primary na thina mbuga thaige kura ndene skuru mabati na bati go solve thina tu ina mbecha ile chieki chia allocate cha kuthithia ngugiu lakini ukona ntuko nginda atara mbecha cha CDF ukona miaka ira rendikiria savite ena miaka 30 ena miaka 8 miaka 8 atara uka divide mbecha yu owadi bati kwithira yonete mbecha million 280 million 280 nkore rendikiri kankori akariba owand kwetha kwe maendeleo ya mbechi ubona otouga kwichiona otem kou tokoru inari ndenda ku county kankori ari ndikiri ina mbechi ucheta na to bloggers baringa mbicha bakoga bagwitangogi okona na turendo tonge ya babo ikiaru constituency kirachi oina itambe cha okorwa oina ndindi nyoro itambe cha ikira kiras kiu tausire narendikiri na ekithe ajo ujo atu tu ireke uruto ko abati kwitha tukiona irachi bieto buri biena taus bidire to ndene bwega biena infrastructure cha kongana ja bioro biu ofisi njaga na biketha nyabiena libraries ana beto bakomba kuthomera kubwega ko kiko mpende kuromba rendikiri kintu kya mbere ne gita ire thiri thai gita ire thiri nestia tete siasene iya siasene bakethera bali ko ikuga tu atochukumiono no ndo tu tokathithia thaici na kwi murandi ndika kwa jwambirite bore jora jogokiria cio bembe ombethe no juiku kana ciari ngutu nderite na kinyiro murandi jora mbere ndenda kutaga na rendikiri ndenda kumuona mbere na inyaka libongo baburi ndenda kuromba
omwake kinyo mwauge ibonere mbechiu chumire million 14 na ito athingatire mbechiu ote muntu inyomo wona mbechiu ote kundi kiona ote kundi ndaigwa kikibo gikona mbecha kwetu indonere ikundi biechanga mbecha gukombora ngari bageta nao na monga thaichi ndishu ote muntu wona mbechiu ki million 14 niu ote kintu ya kiukenderere ere scam just beje kenine gwitithwe mantu jo theri baithithirie to bachietere kira batigire na mung'ao nyacho karuga jotea no kona ikyo ntu nyandone kende kya thombo tutethia miru no tire ombo tutethia ne na ingugwa bamwe basi kira thombo tutethia kyo keto no eto ende ate tutethia na no ntu ate tutethia ugategera na ara gwita karijin kwa boss Kasundi bareta na ara biki bageta na intobia salon bia cosmetics bageta na intobia bia stima ording indo gataka kweto kira baretere ibo igiro gachagwa ki ariende bukona je kara ya rugo na ari amanto ene ni ura tujuka ya thaingi toko siasa ti siasa kira re bejere akyo ya antu kwe utimao imongao inigeto tutareta irobe kibiki jabangi no ntunyete to ya Kenya turetere nyate be kibiki kana ko kumaanisha wao njao babu kwa nubureja bo atoya tare interview theri boy ke bya maana na ariko ko odo tutethia na mbigitwe mirandi mingi de thirikari kiambiriria ya mathoko ugweta thoko ya kirwo ngwitikia ombira 60% completed na thoko ingi mbure ni tiashithirite ikiagirito nonto as much as ngugi ya thirikari ya matora ya county nkona thirikari nene gitunyera muno ngugi yongo ibati kwithira gibuithwa ni mangavana thoko cia bore ni tiashithirite igita na mbere kithira ni citwikite cia kiguni kiri akari kana kazi ipo thoko cia bore kintu kia mbere mpambire timao ne gwita ndirene nje kongana ogeta timao rokoro ruinge roje dutena gwita ko bati kwetha guteme ndirene nje enje ke gwikia roje na okena maja ina mamonga thoko ne kirua wo kiru bandu inyethe igwaka tukuga nikinyite 60% tio theru bwayo ni gwite bando ndiene nje na aria ikaya rojiru we na magweto roire ni gwite ndiene nje bando na kuthithwo tu ni gwitia ethithitwo kintu kimwe biere kenda ya standard na yomba kuguna mwananchi wa kawaida nonto mwananchi wa kawaida no aga gwita thaichi na gwitira ngwicha bwega stito achumburana na kwe murandi jwa mbiriritie jwa thirikari ya county ya Meru nonto kijana Gen Z ngwetikia Governor Tush Cup ndo mengithia omigwa bore na nite gwita na mbere kithira kuikundi biciandikithitie na kithia ni bikunika na maoni yaku yigie mutaratara jo nonto kuringana na miario ya Governor Mutuma Twethingia ariuga ni awukiria mbeo mbithi kuma gunto kathetuneka Meru na of course bore ni part of Meru ntukumeanitia murandi jo boy vijana na inya we muthoyo gi siasa withirite bu kijo mureka kona ni jwa kiguni kiri vijana murandi jole kambu mbere ma nije kila kitu tukaona kila kitu na ritho thuku ambuge murandi jole ke yako inkona jwe sawa nonto ijo tethia mwana kana ana beto onde Gen Z de 23 years old bando konde mwana still na thaingende inkona be kithira be bise mantone jao kuchetha mubira na ukona mwana ora antu abatonya mantone ja influence pressure ya bangi ukona mwana ora ibago na antu bago chemaniria ende kirampendi kuromba ngavana igintu kimwe still ana bara beche tho iba gwiti infrastructures oni tha imbombe ta kugurira
timu ijire net mukaria mongo taira tukwetha twi ground ani tugwita kibo still ta buga aba thina chao ithiri inyetha nugua bechetha county cup still thina chao itathira itogorire ta timu ijire net ituba promoted na first aid kit na ndijo thini ira mbumba kuromba ngavana athire kireana pau still tugenda kuba push bakinyanto itutegere na araba kwetha background tubatethi na uniform enjaga boot cha kuchetha mibira na net yeah. Na umbira bwana Mukaria Mongo tibu na kwithira giukiria mbembithi gukirukira kugwata mbaru cio mbembithi na kumbira igie kura mibira kura neti Mukaria Mongo no Mukaria Mongo ya Esperanto MP Buri constituency na ya no guchukumana na rendikiri ero dero kya maga PNU ya nibo kubunge akuthithia nonto nande ground ni kwenda murumo no ditia mirandi kwingithirite nonto gweta yigie mantu ya gukiria cio bembe ombethe ejere kujangi bwithite bokisukuma gutigira at least kioto kia kariba buri na kio nigi gutegero Mukaria Mongo ja skuru mbere ndakwirira mbaria itombira gutegera ja thina chia skuru jeu na ari omwo transforme guntu gwitawa nari kanchene St Augustine kuta iko area thina transformer still nombere kwethera changia guskuma tweta mbari oyu insecurity watokethera mbari kwina askari baire bioro biongo batirali na bioro nombere bando kutetera police post ya embaria kutari na bioro kutari bioro ibiagiro na ibirakiro na tire ndigiri arakire ECDF yakire okay lakini bando no to achukumite manju monga yakariko na bando no tuchukumite otu na Mukaria na changite bando kuchukuma story u no ntobwa ogeta u sel embaria sel u kaja ko miona oteme inyethera tha ingi inyethera mtu na gwata stile na right cha kukaranto aya bando anto umbale ne witia gwaki police post mbere kethere thongi Mukaria na changite gutetera insecurity ya Mairisaba no ndo Mairisaba kwina insecurity inje kama nonto bo amba bo andithia ko imto ina maoni na mto kumenya thina chietu na buibu tongira boto kwenda buri mto kumenya thina chietu mto kumenya interact nando na tio kiona murandi jo kuendelea ikyo ndo ndakwira bando kwina mirandi ira tukutaka tukona still ne kuendelea lakini ne witia stu kupushiwa ko mutongerio mwega ingwite ki mtoro gutegera thina chietu ntukuona kiriro kia mumiru na uteko enda intobia ko chibiro diwenka mekenda utongeri inkorwa njagana kwenda nto kugoraga gutwenda wethe oichiteria wenka uteo tugetaniria na ituthirite tugikua gituma muno akari babore bagikinyiria kira bakuga ni kwithira bare mundu ne jo mutumanu jwa wagibwa mirandi ya witi na mbere muno kwe ripoti ya biditu mandikweto anteto akariba njotene barabara bakiuga ite agirithitwe nibu kuri kana ni kayaretu propaganda nondo nande rimwe thai siasa cia twikire cia tumira akora ko manage mantu yi siasa ni te ground kuri nondo nande rimwe gukirukira mitedeki nande barabara ikire utongeria bari ware mantu ja indithitie
ni apinzani bakwa bakunjira mpatho project cha irambomba korwa chale ndikiri ode project kinyemo non togataga janjo tene uginto kambere njo tene etena njira na iyo mete na njira yawe bati kwethera ithitwe na nange ikirikala bati cha kungana nto nara mbura yura ni baline koiba bati kwetha bena njira china kala bati njaka ugataka kuma njira era ndisi ya ekire ekinya tutwa dira le nini former boss of DCI Kinoti ekwe waramirera yuru ekinya monka kwao kuma we bati kwendera ithiru agu ikaiko monka mbaria ikawate wenge mbaria igachoka monka mairi 10 ikaumira igeta genda baro kienge nari endo wategera still njire we tombo kinyanirika last time ndironete ikiri million 58 etiekero rami million 58 eterami chiakira ntaigwa nyamaram no ikira maram lakini tirami njire we ebati kwethera ina rami indi ndironete bagugite ne ikiri mbeya chago mekira rami million 58 ore chekire tarami ingi inya ingute kija 1 km no takana ndio kona badwe stima uchongo kugira kunto gito kale maiga kote stima the other day ndirale kisima uketha bena to transformer tonini transformer ichi bati kwetha cheche nchago transformer eu monkijore etomba tethia mwana jaoni tuge kwe mwana wintore ne uthite cosmetic na welding atomba kwethira nto monki yote kongana oito bati ito transformer ine na nene kenda yomba ku supply monki bwaga wotonda kwira anja ko testima na irami ne to still rami stima yide tawende to testima njira oitia kibiriche njira kuma mojo jone igeta connect monka ntuge still ando ya oitia barabara eta kuma kwa muungania bypass eta kumira timao njire unere arami ende dayo geta ote menye dane arami kae koleva ko ito wete still tage no te project mbone eta ini project yendokira mubunge ate arobeke apart from CDF atoletera ende ote kambonani miro kulingana na baba ingi ba siasa barua kwina thiri kwina ngwataniro barua gituma kiario igitene ria thirikari ya Kawira Mwangaza ikiathirire indi kuri athoi bagi siasa bakuga inima gutena ituma no mtonto bakya usabuti bumanas gutituma na inyare ndikiri na uga mantu nande ya guchenjia na mantu ya sasa wene ente kumenya we muthoyo gi siasa na ukiela kia kumabore na arana nde okinyite vigideo kuri na urutunguki nonto nande kelele ni athirire ma MCA na tongire bangi bakwata na urutunguki kana ni burado ibagi siasa kwa nande let us be silent and observe table manners orampomba kuga otengo genderete na apart from gwero itokiri okay ndara itokiri nenyera kawira tiuga gutengekira kuringikira inde ago gento ke mwaragere ko thithi nigo ntongoirire siasa ni interest na interest iji vaimero tiuga mero ne mutu tiuga mero mutu moto tongereti ni urongo mero ina mwene no twenga bana mone mero ina baba migwete kambuge oyu no bamenya umbere of course ito vai jamari eto na ambuge atere mero tiuga kwengo gigwiteka inya nini the other day ndirona antoba akithe na ara mwenda ithire akwenda kiti kia senator bando kona ithire na komba kuga na kwenda senator lakini kwa onja tha ndaracha atomba gwikira ndaracha urenda senator witagutethia mero ate na kwenu njote romba MCA nokona ukeja thaindi igwa betetera nini bakiarire mantu ja state range
Meru itotigia chukuma roiro na bato ya roiro. Ira ni interest cha mtu. Ukuiba. Ito kanda garo rais ama maku na Garo rais eure onde ora ya gento kemo. Garo rais ejere tuleteria meru. Meru tutakinya standards yu chago da tuesete. Tioma. Ne. Tutakinya chio. Tutakinya chio ndo gento kiambia tutena njira. Njiri chibati kwethe nduo challenge. Ikethera tuina we pero bokongana. Ruwa ndrona siwenji. Iki na maroji na kathita. Siwenji ni bati ko joira ume ureka yeta. Kwa bando tutakinya standards yu chago ita city. Na kenge city yu ndonera ba mipushi ba mikia muitone. City kana state launch. Oh, state launch. State launch ube mikia muitone. Muito jora mbere jago to saindi aba kwetu. Tuitaro jiro to muitone ru. Ni muito yogo to kwarire. Ijojo no dimenti. Jojo. Muito jo bado ni watu itaro jiro to. Ni so so foto. Ko kinto kembere au jo tongo bado ka affect kandera ore. To ka affect kandera ote angito wane dunia abo itaro je. Ogeta kithoka ndishu ogeta kithoka. Saidi kithoka. Ruji roba ita muito ne ro still. Ko bando muito jo agitango bakethera thina. Kiure gya bankoria county to ina myunda county menene. Tima. To ina myunda ni state road wita komba kwako. Nikino ndo bateta na uba gwita gutonga muito. Alafu muito jujungo. Ile otagera ni interest charume, ili proti chanto. Tebu gago kinto yo tutethia mono. Plot maguta. Ili proti charume. No kuigwa. Kira ke abati otagera to ina kieni geto, baba tikuro. Umi anda hagira baba to ina kenja kira kisioro. Ken kisioro tiwa kira kisioro imero kira 90%. Keni kendege? 90% yo idera emero. Kien kiri yo ke abati goita baka tetera mbere baka go itotegero ndera ure. Kien ge kadhido. Kembere ge atethia na dhaijiro irorera. Dire MC aromba Murandi. Oh Felix na eroe Industrial Park. Eko Industrial Park ina arora nere akwa ken kiuki andege. Ruwa indira na abo kiuga ngari cheto chamira icho butanganya njirene. Ken kira ke kadhido ge sioro still tomba wika nyamira yeto areko akuya wo. Dha inkona narora to remandoje. Intobi to ja nyanya intobi perishable. Igwachi tomba ku import to import byoboga. Ende na ndo kona bado kira to ikitembere ni interest cha mtomo kana bairi. Na okwarire mantu industrial park. Industrial park yu Murandi yu dire kireitwe kana bando. Industrial park last year kwethera ndenao etigerie thaingo teke nditwe 98%. Oh so ni mantu. Ke ndita kuthirikira. Okay. Na ngugo kyari mantu ya urimi na mantu ya roe. Muno bore the larger part ni semi arid. Bwena ithima bya roe kana nitia mondalete du ya urimi ngugo kyo bo nyanya na roe rumete mwithone. Rero teku ithima na nitia urimi. In other ones urimi bwa bore nitia bore. Urimi bwa bore bwe pua mbere. Na bwe pua no nto bwa roje. Roje ginto kya maana mono. Kwa to bore jauni watagera side ya kwa to nja. At least to na roje. Na kidima kana rumete. To na roje ro kidima, to na nyara wa kadhita. MCA the other day na rachumita the project yato ayikawira $130 ne thirikerere na to na roje. Endo geta da ja part chago ta tutu ore. Kento kya mbere ngako dem urare ndikiria thithirie no ndo atathithire bwega. Ni da thithirie. Kwe kithima to enjiri igatobu former MP katobu. Kya tori tutu primary na rendikirie jere kaire na antu bawe ja tora rojiro ja kurwaragania kithima kya ura. Rojiro ro atethetie antu bawe ingi mono tutu. Iro atethetie thoko etutu. Ana batutu ibathoma bwega no nto achari bakomba kurima bakaumirie into achari baikia fee school
rujuru rwekuingo kirimo nini ne gure economy tuan ije ke thire na bakara kaije kabochoka karwanda karabatwire ni bari bewitoi kubu kona tongire ba still to nabo no bakwen challenge twithiro bandu tutigukura atuchoka nyuma ogaiteti mao itobati kwetha twina dam ijo project iram MP abati kwetha turujaira kwetania president ite ajabu inyano mbitana ngetania no lakini ndiritania no style kali imbi kuretera andu bako meakira kina maana ko bati kurikana to kuringire kura weto turetere into weto turetere into ya ruji tukona dam nene timau netherinya kisima etethia akariba kisima want inamike biricha ijeta monka na jojo kwetu nokona indo kona still to na anto bate ko push man jo interest chao jo inda ko na ija state ronji bone proti otegindo kengi bakorora kamana na indrone takaire skuru mutuma mutuma tena roji ukona mwana alita kilomita 20 2 kilometers kota roji ikekira aiketa ruchukuru na mubunge wetu na bati utege still i project ya bando na bati utegera mantu jajeko jajau idima bira binge bitori ugeta janto ba maturo gwetu na ndina maturo geto getha githima kia bati guturwa anto public inde gitori nje mto ala ya private property ya ukoria yani ije kantu bandekanire uwe nkija kuma ngotiga njara intheri nukuona utigwa ndikuria antu bau benturene uri bakarate kwina skuru ire akuya ukabanya tikira ko tonyau inyethero getikiro rastero yuru gachokoro muntu kou iro short period of time ndu ambe ko ndio wero waro kontiro ngi kware kiwanja kia muingi skuru ire au skuru public ire au na jangi je thithua gutithia na public participation kintu kira kioleta buri i public participation ikubati kwethera na maoni janto indi ukethera mutongeri aritake na antu ba baire na iba kiubonthe be yabo robo bakauga me amto ariugira ara atetheka ukethana ndito na mutongeri ngogewe ejene na antu baire baira bakauga unde ndombekira u unde ndombekira aja ujo nukona ni antu baire tutethia kou into bimwito bati kwetha tena public participation ukethithia kintu uketha wina maoni janto bau barendate tujo thithia kintu kienye nonto no kuthithia inyetha wina mbecha sa tutare o inacho ni go tuthithiria inde no bati guturia turendate tujo leta kithima kwa muntu nja na otero me atu wa atura o jamuguma gitene ki to achinchia rujuru ati ro muntu no tu wa muthithia no ntu iko eruri na gavana ralionga kwenu bore mutuma mutuma na rali mero ile bore na rali bore last week but one aletete mbeu na mbeu inyo ndiomba kuana ejaniro ura kwa bati ni nane akinyire murimi ne kinyire murimi ende kinyire murimi umwe baire ndisho bakaringira ba mwathi mwa wigwe nyam yani jawoni anda achemanire na antu dona ugeni ngine angana mutuma gento kira kuthithia ikuijenga tulieto lakini amwa kuijenga lieto riu thithia gento kira ri kigatethia muntu wonthe batiko bamwe ba kuura uthithia wethia minyo tigira antu baire bangi batiko igana ritigo ri kuthura utatethia tutara ito kuonera kamerene na aja ujo lakini bando ngiraundi we jangiraundi utengo gikuonekana ukona bara betia na antu bakai nonto itari mbewe ireo bara to box to do tura indi mumero gere tembo ngelie mbe nanga ya murimo lakini amwambo ngelie ume neonganiro ni anjira yagirite tumenye tukuona antu igana gintu kimwe twinde ndeti antu batano bona arafu twira gututethia ate bukwe ba utethekana nto inyaboni ni mwana obore that said no mumiro gote mwana okiu no mugongo wala kiula mugongo
bolde no bomona iba utendeka na kwe kesi ndekirwe na ngenda o clarify kedera uri na information yiye mantu jo kwe maandamano yare na yethira ya ragania ugendi bwa barabara ya Meru itananyuke rira akaribabore bashumiretie kwithira bakionania kurega kung'anirwo kwao ni wagi bokaria na bakireta mbuto inene indi bamwe bara baituririe maandamanone ni bakinyithirwe ikongolone bio mawatho na wethira bakiringwa baini mndo ekundwa ngiri 50 baini anitia mantu jo yetire na mbere onto bamwe baithire baikinyithwe ikongolone bio watho kabanyengiri into bila na byo mwingi gintu kia mbere yeri athithikire eri political no nto mutongeria atikwenda kwirwa itukwenda kintu fulani na wina power ugatumira njira ciaku cia nyuma twina insecurity bore twina insecurity njega ja wategera ntu bara maili saba utirithia ng'ombe ku ukarani ona thiri ikejiro kintu kia mbere ni insecurity uti police camp within nere within ina askari bairi ambaria nukuigua ina askari bairi tembaria maili saba police post ina askari bangana baire kinyembari yewe ina askari batano na barato atigire bamwe baringi transfer batigo askari bairi batatu nukuigua na ndio wategera ja mbaria nkoria rindikiri kwitania raisi obati kwitania raisi no kinyira ba murkomen obati kobe no kwenda askari bakongana CDF era still mbe cha kongana omba kwita okaka police campaign thongi ona miakere kwa bore askari ringo transfer bore ta kona ari kitu ni kabinyo kethera kabinyo akaranja urimu no ntoni okiene thina kintu kambe askari atena roji kintu kabiere accommodation ewe ithina no kona na nduketha batwe insecurity yetu iri kwitha inya askari ari jara areto akona ari kitu ithina nene akarimo kumiri agitinya transfer geta kungi no ndo ni okiene kutukera twena atongeire bagotutegera thina cietu jiu tuge askari akethera ena accommodation ithongi akethera ara atigustira gwena ruji tuketha twena police camp cha kongana saindire ingwite kintu bieto bitomba kura na mwa kwethera ntu bibatheki bathekero politically mtu atombo tetera right i right cha mtu kwethera akari tu right no ntu aringite kura ugito mutetera mantu je akwenda ko nyatongere betu twithira twena mutongeria nikyo ndoni shukuma mongo no ntu ndoni mtu na strategy cha kongana ne mtu komba ko karana ntu bwe kana ko chiambo kwambu meati kwita wewe na mira mtu ni wambu wetu retera kintu yeah. So bau kuringana ribotira twakinyire turimede nteto kabare nyangia na batumero bubuge siasa kwaragania dere na kwaragania ugendi barabarene ba in the name of kuthetera kioto kia mugario bure nundu wa mantu ya gibokaria ibu kware kana ni propaganda yeneza wa nonto nande kankwenda ko nonto ni wo groundine ni tebungu bware mwanka kinya akenya na ni akariba bore bagachumiria maandamanone na ya ukinyiria mogaruku na kuthetera kira baona giti kwagira ni nonto bwa gibokaria gutabarikia ntere inde bakaithira baikinyithwe ikongolone bia mawatho baria inyangia na aragania thire kembere anto bara ante gwetege gintu benyangire no nto iko bari otomba kumara uwe gwaku kenda otethio wambe kunyangi into bia kwa na ko cho otethio tima iko gintu kembe nda kwirere tu ere political kuona nyanto bau kabari mbwe nya wamba no nto ijau ribete me ko koti bari ngo fine ikwethera abare amba
indi mtura atetairakia ng'ombe we atetairakia maisha ya antu bao kurawa ara nigito antu bathatu bana baura yo tima nikabo umeta ko demonstrate kenda bona thire na tongire bomba ko baigwa lakini bata baigirwe ni opposite meisha uba baigirwe opposite ko bathekithia miko baigwa opposite nande solution etare ko bathekithia mndoro umireta iwi ko atete kuia ka umireta iwi ntobia we aumita mwana wa urai ko atete kurana na kira ke abati ko kariko imundora atethwe etethwe anjira ya kali imutongeri uyo ya baigwe ya baigwa bathithire jo bakwenda tiko bathekithia ko ugiondo ndakwira onna bwako te wamba ndaigwa nao aba umita ko demonstrate kenda bona thiri nonto bakuwa ng'ombe kuthira nje nyo ng'ombe ni o kama ijiro tha inge ana wino gaikia utike ko mutongeri ero muikiri atero otegera nande anto bara nyetheri bathekero ibale alaiti yawe gutetaira iba tetaira gintu kireo kinyethe yajukirwe the opposite ibale alaiti batetaira na eno batairo kanyaga guchiariria bache spray ni mbiongo yeah. Na mwerekeria nkona mbira ni mathaya gwitanga mandukene ini likania mutegeri aithira agita nambira gutingatira kiri mitandao kinande Facebook @Meru TV Kenya, YouTube @Meru TV Kenya. Tugita nambere kumurika kiuthi kia siasa ntere cia bure kana gicumunge kia bure na tugitigira kira ni atia ground ikuga ni atia antu bari tucokera tukenda tugitegera kiuthi kigi manto ya biama ntere cia bure tukendira tugitegera manto ja utongerebo matura atongerebo matura ni teba kuga mono baba ward kana ward ma MCS anete orutunguge na buto egera tuibwikira ratirine na tuithire tukimurika inya siasa cia Meru au kanyumene tone ne atia kuri nkinyangano ya siasa ite mwanya mbita wakabu mutharimi tuina muthoyo ya siasa Edwin Mwirigi tucokerete nyuma ndeka ijire tumatokange mandukene. Yasa, odi Antobe Meru County, Tharaka-Nithi County, Isiolo County, na Kinyambu County, ntore rio cionthe ciithire kiretie ituri bionthe bianthe bira bimagaruo nkuja na ntato sire na murio tamatanta jama sono jagi empeke auki atia we ukwenda kwethira wina mantu ukwenda kumenyithia antu nukwenda track kana ngare ya rudishu aja ni oturi nini wewe areria antora ndongo na ndongo antu bakuigwe warie tankongi maugene atiri gwakwenda kugire skuru yaku gwakwenda kuthia road show kana kiatho kira kionthe kwenda sauti yenene atiri aja turi na ngare ya road show ira tugukunenkera na maguri jara ya kuguna muko jo waku na kinyawenda tukwejania muna mugi kana na MC sound irere aja ni rete onekete kaire kuma nthiguru rombo kuma gitara baroti ko ye gitara banumo ngagucoka kwa Jesu runguru eria iguru na matu na kinyamanga nyoni na nthenjo mo gutoneka ingeta eje Thimo namba 0725 170 744 withira ugisigwatira ngari yaku ya road show na kinyoke ya kuthawe na kiatho aunja ni oturi turakue nagwe taritho na gutu nini wewe turekane. You can read about it in the Daily Express. Anwije no waranire no bichichia Meru TV na Theri FM ukaigwa kuri nonto bote okugweria kuma kire programu ire igwetaruone nandi no utume maoni yaku gukorokera email yetu iria ni merutvcomplaintcenter@gmail.com kana uturingire thimu gukorokera 0114 190 962 Meru TV kionere mwanya.
Alright, ni bwega muno nonto bwitana mbere kurumirira Meru TV. Asante sana kwa lilo gwitana mbere gutungatira kiri mitandao ya Facebook at Meru TV Kenya, YouTube at Meru TV Kenya. Tukitana mbere na kodhoya kiuthi kiagi siasa bakibangania nonto bwa 2027 bia mabegi siasa bikibangania nonto bwa kiuthi karata ngurumani nene ya 2027 ne atakure muno na arua tukiorokera mantu jegie ishugo bunge kia Bore tugitegera Bore netia kure kire ground mirandi ya witi na mbere nonto kia bata ni gutegera atire mate moja ja kurutwa kire ilengo biagi siasa tukirwa nkadhivia nindithitie nitutengete na nituatanirite tubwithia bo na bo nima nibo kuthithika kana bote kuthithika yuju moro tujwetu ntukenarua tukiambire na gishugo mbunge kia Bore turi na muthoji wa gisiasa amu mukari wa ntere cia Bore kuma wandi ya Roire rwa rera ni bwana Edwin Mutwiri na gutukinyira kithigithio miangatene ya Bore aito murekera mbicha ya bora manto jari bora mirandi ithirite nire kwimilekeletwe kithira ni thokoera kirua kithira ni projectira ya kithirikari nitia kwithirite kuri mashukuru kithomo manto gima nitia jedirite jari karibu sana atulita na mbere kirege shunshi kiabire yegi bora kuri Bore na amu okwithira wichora mbicha muno irina keba ya wagi bomirandi ya witi na mbere to gweta kire shunshi kembere tukugweta mantu ya barabara tukugweta mantu ya wagi bostima shukuru ya mbari ya ombera mwana mintie dira kiwa kiorone na bandu kitedira gikiagirithua police post ya Mbaria kurena kurema kwagiridwa kwa mautungata kire barabongo bati kwithira baikaria Kenya egonto kwithira kwina gutunduka kwa na gutaburike kwa gibo karia muno ntere cia Bore ngene nandi twithira twitegera nabo ma MCA na ampoempoe mbirinya twithira twitegera konjumla nandi part irabore kwithira play kire politics shemero nonto nyakyo ne kabo akira omusiasa kenda gukuruka akirigitikira kionde kithenga bana senator na women rep bati kwithira akigambia akari ba Bore ende ma MCA na mpoempoe nite baithirite ba kithithia nandi nonto kwina ukiri kuri na ngwataniro nibu siasa bonde bakuga nibu ma MCA bakuwa nandi nyuma ya kwebero kwa kawira mwangaza nandi kwina peace nandi kwina ngwataniro ina kiguni kiria kari kuma Bore ngwataniro ici ya ma MCA na governor ntaregete na thina indi tugategera mbere ya kuma county governor the other day ndirona baikire mbate na mbecha sino kweli na riu barauga bate na mbecha ikumanisha oticho chie county thaitonga governor na taxi ra tukonya ni twingwa miro aja agetha gaitha kamurandi ka wantu fulani indi utimbecha chia allocated uga MCA thaina na nkiri mbecha kou nguginya nkuiwa bakiuga ni gwitwa ni onti komena ne mbecha chieko na chumitana kintu kingi ja thayo timurandi jo MCA jo kuendelea nyejo tonga mbuga ngavana mbuga kam ijo ngavana ndako ijo ngavana ti MCA MCA kuma bego tondia thainya MCA bateri michara yao ndirona bakiuga batari wa muchara jo utimbe ya chie county kuma national government itereketie mbe ya chie county kou kinyago kira kou ni uri arume barabara ya nainya no ntu ibagitu gya kurea bonere gya kora bakira tiga kwengo gienderete miro uongo utengogi bakiri no ntu bo interest bila benda ibonere na imbonete ni oranti omba ko bagweta imbonete muntu mobaire ngavana yabachoka iranka ino ntu iba muchukumira kinyarenda na kira kya baga ya thiri ikwaria bare yake interest chao chale bare na ura na ingite mimero ya kore kinyora tugaga gwikia thia ari ya wenga na ndibe kona kora wenga ba muchukume be kureterwo no ambia kubarumia na ndithi na chia to kuthira miro twanga twina thiri na eri thiri tena maendeleo okay na ida thiri to koranja
okay bona there ende bote na bya kore anja no monka vurugu ekambia kaire vurugu ekambia ata me abatu baraba hatwarira ya egita riu iba aromewe na araya no ntoba kiuke arena na arire ko ambu yoni utengo gendrona ngavana kinyere mo oteo nethera ko yona to inaitete mbechi una badiko batena chi ko te maendeleo ya no te maendeleo mongala yo tegento MC bakuthithia no ndote mbecha banengeri na tithe 40 yao thina umete kuma national government ekabara kiri mbecha at least the other day ndona imbita indi ba ibethete bae itebia utongeria miaka 3 kubethete bakithithia no nto thai no kwithire monga yo kithirikari batethira bakireke ruindi na miaka wingire kubethete bakithithia jaoni ngauga MC yoko imbithirete ngitango gino Felix Kethenji imbithirete ngitango gino na kuringana na ura thirikari no kwera thirikari mamekari ure inyekene no mongo chinyekanye kendo mo wona ganto na chomirie na monga ateni ndo wantu dai roiro lero de school witena class KCD tu na dispensary na chomirie de dispensaries roje na chomirie ora komba monga dai jago to kadita ni kinethiri kadita ito dirite project yo ya kadita a 100% na nare tigere tune anto tubongo na ande channels anto bakinyero yenja eni na dirite ke project nethiri ende ja oite ja antora ja egoronda rari kirwa nari iba weti anto batageri kwa Jennifer Marogocho kwa Marogocho oninde muntu tetaira anto bonde na nonto mde bole onde ondiuga dinde oroire onde tetaira bole at lunch kenda tona maendeleo tuinde tolemu Marogocho na weti tere anto bongugi ura kombekana ote mtomba weta koringa kura akiuma iranjire kali maiga yani yonde imaiga ake ukona ko Marogocho na weti ite tangogi na genge kwegento ja rehabilitation na bere akire rehabilitation center ya ntarega lakini leo bae jawa mirante u ki yakwa na ande akiri ne kwa tamwana ontore u kana bore kabare tagera to aka ka to vocational rete de antore ere ntumburi na mbaria non toria bwe imbari ere munda yujo county juringi akwa vocational irogiri antore ubaga kaproti bale manyanya cyo bakomenya bena anto no bakenderia within bale maskuma bena anto bakenderia kyugirengi ugeria ko unyatha ingito keja wa mirandi despite kwethera okay ya tutethia lakini stito tagaire ya tethia munde mukario wau ate ikureto waja ucio inde ya tethia ntora bera undi au atate ko kuna ito kwa mirandi uto gatagaira nino kwenda anabaja kiuma kire ulevi bonzo bina ndasha mbogita non turia tia gotetheria mbembete nabo baraba dirite bagikurukira munya yo muwe kwithira ba enkombo ya muchoba na into bibinge bia ndarega ya tethia mtora wina thina jeu na mantu jangi lakini utiroke jawire mtora wina mental health utiroke yo mukomborera o meu tioma na kawinge ana beto baba inge batena ngugi thaji baraga ngugi no ntuiko batena inani skill batena skill chagu yani batena ngugi tajibomba gwitaga ichomya nabo akukaita na ikonto nkuga ni je wirenge akwa vocational iritetheria ntore wana kwithira ndi county igafad mwana kabinye ja choka ya lakini athomete nukona liab na nditha itogeta kuni antu bangana bantu baikituku no mo ntore na mbuga ne antu bantu bairi batatu lakini na oyo nkurukiega na batina kintu bathithetie ucio na njara na ntura jeu ireta ga ko proti mtu ntore uno ja ga to proti au tokaleta still mbecha nukona mbeji uno chotethia economy ntore u nande tuteko utemurandi tokodhora kana kupinga lakini
kuna ritwireta tugategaira ijita gutethia antu riu ata gintu ki ndareta thimu ija yari igatethia ajate nukona yaringa ikaithia mantu jangi ikyo ntu tukuona ndinya skuru igiringi janja antura jeu iritethia community eu bagokira kiuchumi na mantu jangi maendeleo na inyara miringi kiro jande eu no tu skuru yeah mbere tutagara kiri nationally politics bora bore couple part ya politics confluence politics ya Meru ngima kwina ora kumenya matagiti kia mbunge wa mbunge kia bore Edward Mukaria Mugongo akaomba na kabwe mbere nonto kwire tha ground ya rendikiri tha iji epua nonto bwa gintu kia mbere ote maendeleo ena miaka enana ugeta kwa Peter Sarasia iwan mubunge wa one term lakini maendeleo yara ilite kwao ija jam Peter Sarasia ukiona aje kena sarakasi cha chanzo ende utendo imndo ina akili na nakomenya kurobira antu bao mali akareta thayo geta kwa noronete nara kete KMTC baduke yago to buri to KMTC dirikali no kuigwa badu KMTC era to ina thaici kirwe rina ichibitari bongo abachiakirite diwa gabakiri St Teresa kirwa hospital kou bazi to kwenda mutongeria umba gwita aturetera gintu na gintu kia to ndendere onike yako mukaria ndonere muntu wina akili ekomenya guchwa gintu kia mbere ni engineer imdo kuringire chabwa kwera njire jari uto atara manto anjire unda kwirira enari gitimene mbe chira yaro kediri akwiri injira mbe ju itekire kilomita emo kaishire itekira rami bururu nonto njire une kwenda dozing nonto ba maiga ne kwenda manto jangi ja maingi ne tiomba ko rendikiri kyo ntonda kwira rendikiri atena ground na kenda rendikiri mbete kiena ground kana nakugengo gya gwita gweto nja ko na bloggers yejimeti ba kona action na ituthomete hapo na imba ija marieto na ana bau bateta skuru monga thaiji nyuma ya kuthiria form 4 kana do thiria form 4 bateta nkuruki yago na ino ntobwa stability mbecha mantu jana ala family bandu itera stable na inya na ana bau kenda mbuga kenda mbete kere ndikiri na gwita ngoge abati mbere gutumira ana bau abaika skuru timbrogas bawe akabaika skuru koyu mtu rendikiri otagere mtu tena ija destiny kira nonto mwana wa akarau amuringire siasa finally mwana wa akawa otheri nokona oni personally imbonete mukare daina ko push anto baba inginya weta home daije na anto agwate na boma sponsors bo muikiriana home okedo ina passport yeku udege na wina wina medical health sawa idai to go ito wikiana home no tembe chogetwa mbe chambuge ode chiringi nyamo gwetwa kila kyo gwetu iko thithia kia theku wetho na passport sawa verified visa wakachuiro ingo gichi full sponsored na imukari wachukumeta manto jau kwau imutongeire to kuona na antu baburi to itikaniritie imuntu ina maoni je sawa na jago tuikia kuraja na imuntu kuthikira antu kwe weta kwa approach ndisho ko weta kwa approach ndikiri bukathorana mukari muntu ura wambo na mbere ate arangaya imuntu agaturia akathikira yare kuwa na mbere twagare kiri nations biama bora kuibangania Meru ina bianaona kite kimwe kwina kiama kia Nopeo kwina kiama kia PNU kwina kiama kia Mbas na kwina kiama gikero kia UMP bore kiri kiuthi kia gisiasa ground ni tia kure bore ni kiama kiri ko uyukua kureta musukumo muno to kitegera narua gishombunge kia bore
bore kintu kia mbere thai bore jeka bore bati to etere PNU kagita na twetete ata me ambere no ita oteta ground to eta kira ground to eta ona manto kana weta tu oroma kwira ando ba to ina acha ucho ni akalibere bongo baba tiguita maoni jao the other day to yego tatimao population nene gintu kia mbere inde thire iba kwenda munya no ntu bage gintu kimu thoko etimao no mithithite uria kalimonga thai ne tona muntu ungi ogwita kumithithia kou igiuba mwenderete ukeja gwetoroire ukeja kirua ndakwira ugetambari ko ba mama kungo nandi uigo ba kwira ukara kugweta munya na aja ujo tutiganu na barenda munya no ntu wangu gire itete munya ni itete ngo gicha kuonekana na no ure gutari na option ingi no ura mutuma tu na ritio wau uketha watu achoka ira kura na munya agachumiria batengi chinda na mutuma nenya thaita abagachindana indi no gikwa miario kuma kire siasa ario alaji mwendia umwa atongeria wa kiama kia Mbas akira Kathuri nande igitari ukinya we nande ugwate mutonyo kwe guoko abune muroyo in other ones akiwa Kathuri gwatambaru mutumanto edinge na ntobwa kiodekia 2027 na kuri na kuibangania kwa ndiseni eu na bando DCP ninya boy bakwenda candidate wa biama beyond the Jubilee bakwenda candidate wao agitikia governor biama bibingi bikwenda kwethira bikiona bigishonera nonto purpose yake ama ni what in power otikia ma kidonde kwa kenda itikethire kirina gitikia utongeria miari kwarua ni balaji mwendia ngotaniro atongeria bakawatambaru ngagwa kirito murongi akiuga nande anyotore Kathuri na buralaji mwendia kuga thaiji kintu kembere Kathuri despite Kathuri mbere mato amuringire kura iwe UDA tio Kathuri yago igiathithitie muno thaiji seneta oni mpangite miro muno Kathuri kwa winya giteke MCA gintu kia mbere Kathuri ate ona giteke MCA kwa mbere ma menari tu tam MP na rende na chiwestere ke muntu ucio bya kuthingatana na miro kwe nini eje two term sijuanga one term wangai batu miro okeya kwa iru muntu wetu one term no kona na bankona bayokirie chiara ntu mebia ba ni ora bagutinda gukiria kiaranga one term wanga two term kuga two term ni urongo miro ni tuonete mbi nkona most of the political leaders abunge bonde kenda actually bamiro bonde bariaria mugambo yo akiwa bayogiri ciara biana kangoire abunge bamwe ndishua mono kabachukumene ama betaita no kuiwa ibene nyaba kwingira ndi ule kalitha ichi mero kuya kuga two term ija gwikia ngoro Katari wakamata ngoro ke Katari ija kureta two term mero no kuiwa na Kathuri kwero ikirito kintu kiambe thai no control mero kwethro tiji kirito thai na mero tugane mutuma kintu kiambe timu siasa tutikaniria au mutuma timu siasa ngugu akiringa siasa mutuma timu siasa mutuma iko pushwa monkaka anyway mutuma i project ya kirito na kirito te watiuka ntukwire ngeno igiro bena ngavana no igiro ugire ata augire bagwa nto bamiro boliti mono ta ugire nanto bwae augire bagwa nto bamiro boliti mono na atwira nyabo athura nte kwenda kura chienu arega go buruma ata kwethera na kuona umai boliti kwetha maenda jamiro wangu ire ote na eni na kwira mutuma ngaka mutuma timu siasa ne unda kwira na kwethera tiane nkiri Kathuri amwe dose Kathuri gento atike akaide bore atike amutethia akio mithika rento ore DCP na munyeni ni irene
kintu kembere Lintoria atakwenda kwenda ite. munya na mithika ya tera kwa ndango ndo kwira atiri DCP kurungika governor kintu kembere tha ibe United Opposition. United Opposition nere mithika atenda no ntube otira mithika akarunga magite. Ko aka nani akamunya no akaendozi nyuma no akapush. Ile twiri ndo bando ata. Ndikona bathi the coalition me bathi the coalition. By the coalition era amuchukume. Nanda kwera otira mutumana munya bomba kuchina na buruma icha. Yegindo eni yegijaroje na mauta. Bitomba kwatanira. Otira mbomo kwata. Anything happens in politics. Anything happens lakini munya botomba kuitania no ndo na iteta maendeleo. Akorwa na ena gintu gya kuwa indithiti. Nokuigwa. Mutuma imbia thithiti. Mutuma hostil no budget ya mama ene. Mutuma bando control no budget ya mama. Hivi si bando kwenda time ya budget yake. Budget ya. Kome makasi. Kintu kya mbere next year ndakora kuma next year. Ntimenye da kwa maendeleo tokona. Kwetha thaa ini uko kari uyu ri next year. Na tho kwire na ndi siasene. Sure. Kumanja next year ikora turoje na ikora ro igatarona mwego tutogitania. Story wethira twambiria jangi. Yeah. Na twagare kirigiti kia women rep. Okele na ritha riaku ria othoimbo gisiasa. Kailemia Karambu Elizabeth. Inyawe kire ariki UD of course na nakuringira ndebe thirikari ya Kenya Kwanza na inyawe ariwa bwambongela kange ndaigua ngwire itu babu muno na nkabarutira ngugi zaidi. Iwakuwa Mbele thaici oni nya ntona Karambu Kairemia ritha ucio. Despite kwetha imutongeri oya kuro ntamwona ritho kambiga wareo na kinya kwaria bigito Karambu Kairemia rite parliament remo rire ugira yesa igita rera go impeach Gachagua irarerie no kuigwa I vote yes. ya ekuga yesa ire ijetegererie na ke finance bill ire Paitu je Karambu na gomanto jago tuinye ire jago nande tote muja maendeleo yo ina wone tete mirandi ya gokiria at least ndona mtu ja okay Na dilonga ikundi bia kuro. monga thaici ode muntu onio umande pote wengo ete thaici na inya Okay. No, Utoko na potential. bale potential Na bonde bale potential nande gato baita kanya baichunga bongo lakini ke Karambu ni urongo atena ngugi na twagare kirigiti kia Senate. Kathuri akuwa nande ondenda kwa ngavana. Na nande tukambire wiko na ngandwaria ciangwataniro na mutuma mantu yau indi we yaka kwenda ukinyukira giti kia Senate. Indi kwina ndakana cio chuko kiti maurwa kwina DMK kwina Mwenda Idile na alafu kwina wazee wetu kwina wakili Mugambi Manyara na kwina mwalimu Caston Miunge ende ni ruru ndaka akuruba kaomba into gambere seneta ante gwitikia ni kwenda mantu ja angotha kanga okuru seneta anyone can do na twitagera itokwenda bando mirandi seneta menyo bando ti apati kwetha na gukurukia sheria na mantu jange na kwina Timothy na Timothy Kithinji apati kwethera itokwenda sheria na are uria shida chi sawa itokwenda kwa empower youth itokwenda kwa empower ikundi bia ekuru itokwenda kinya kwandikithia na betu ngugine gojo kanya jatha itoaja na jeshi bando itokwenda mutongeria gochukumenya bathatu kabana kinya o constituency akaikia mwe constituency kenda ni at least kwina watu ikaikia tima na akwa seneta ndakaiji kwethera ni go chiri yawo ugu kirandirengira mbabando jambere mpamberia kuma mbumeta kaitio jo kimwenda ithire stire na nguge gwitenyere MCA kwa opando
na kena twina records bando wathengo gya raita kwao no kuigua na mwende ithire aramenyekanire ni aja kuimpeach mama twamumenyere kuimpeach mama no kona au ni watu amumenyere ni au ndiye tole amenyekanire tie uga kamenyekanire maendeleo itita maendeleo igu impeach mama twamumenyere au kwina onge Timothy Noe to na aranja Timothy Noe kintu kiambera kiraka minimize na inya mono na next round titha ichi kiburi utomba oka drive kiburi mutongeria kintu kiambera okuthira mndo kurumana mutongeria mndo mbichenjaga kinyanga akuringa no uchiambu gachitira tima no ndo mutongeria kou nene ndingana na promises chiorongo ndingete murimo lakini kwi mantu jara utaringo wende na no mbe kuringa ringa no iko misi yani indis iko disrespect yantu no kona promises kesire ko ni ama dhanione ewe kana na tawaria imemea ukiwa u akuntu bwe marjana yake yaku okay kabona atire mutongerio yo thaijo ketha na ko bwikia ojo na still botamu agite no kona tutakonengera gitera kini mantu ira wina jo thaiji kalentere na ko kuromba niji nyako muromba ko kuromba na anda bogera wadoira mpake ogeja wotha yombira mpathi mweji no nkonengere lakini ko approach ile okay yani yo ai mburi ndakonenga athi mweji ri otendiria ende miata ko hapo ao ketha thaino tutisha thaiji no tina power tokonengera kwa karate umeako rumboro ina atire baba ingi bawa unde maroro eni ni ochamba ti maroro bawa mero tu maroro muno amero tu antoba maturu antoba bamungento muno ende ni ochamba no kwithire mutana gaina ochamba mianjenzie kethe ina ochamba na imo mutana kidogo kwena nande lazima wajaguna nkirano no okay. Nchamba hiki nini nande gitoje kirinde okay kwena ochamba lakini kwena the way kwena njira ya gwita ke politics politics iko gambia nto witita ko bagambia kwa kwenda kura kibo ni utongeria bubu kwenda giti kwa kunja no kwigwa antu ba kwenda bakoringira kura ko kwena njira ya gwita ko ba approach mbume ombeta ke Mugambi Manyara the other day ndonere Mugambi Manyara mbere nyawa mwita kiatho gwaku ata available no kona mambo ni mengi masande machache no kuigua ata available maisha ko still to kwenda mutongeria available kiranto to kwenda ukitha thayo te ko show up na tuga ato akonengera giteuga nande mbua ni asembuli ori ende to be fair mtu atita chiatho bionde tuo mbere utita biatho bionde lakini ndayo eta ngabana mutumonto ringe kiatho bionde eta ndarega niwenka biatho bikaethera bitatu tuko inya imwere ni ndombigire ta bionde ninya kimwe baba ile bawe utire gyakwa ende sincerely inya imo in some sense mwanadamu limited utithira wire omnipresent okay ndarega utiomba kwetha present kundi lakini kwina mugwita yenya we ngo chinyekanie though we busy na inya onya antu bawe na interest nabo nukuwa nuko benda nuko baitaji na mutongerie kintu kingi jagoro ndronete ka kiripu ka nete ka kuonania sijui ka region leader hu baba thima mbecha na ratiri arume bena mbecha to understand ara mogutara ona ka thime kiro nukuona ndona engineer fulani ya nurona mantu jo na nde the other day ndonere Mugambi Manyara akiruma DMK emwira we na mbecha na akaita mbecha million sijui nini nukuona tutiko ndo tongiria bo show off na tiro ro meande imbet nondo ndone onto yabo akiwa oningweka besha fulani onchinda ro kienine ichiaku ndao chinda eshimuze amwaja u so ikona ichare yari bet ntara rebet lakini so otagera kwe mumiro ore otera wanoi
No kuigwa. Ari Ameru si wajinga. Skatai. Kana wanda kuwa Ameru. This round Ameru ibo mine nyamo. Okay. Na show of manto jamoe. Mumiru da ya te witia mbecha. Ate witia kuita kuero anka. Ngono ile chaka mankura. Dai toletia maendeleo. Na toletia ngugi. No kuigwa. DMK the other day ndire tega ndene. Njira gicha kwao. Yeah. Nedi dai ti mo kajwa ngana. MCA. Still DMK yana nguge gwita. Though na influential yana nguge gwita. Are MCA. No kuigwa. Ene ntai wanto bawe bai murega burambi kitu gunto kuna. Ndaraga lakini still yana nguge ugeta kwa wenja ground inenja. Ngugi yete dira. No kuigwa. Ite dira lakini Inya muchingo geiwa. ngugi ta dira lakini ndaraga ngugi te dira. Lakini no bati kwethera bando ochukumete kinya noana. No kuigwa. Lakini ugeta otemba gwetanjere mu ithatu inya na ijira main MC abati kwethera gweta bwega. Still no ikari ore. No kuigwa. No bati kwethera at least witeta ngugi no konya ntoi. Ubure wa mono ibwete nyabo. Oja Caston. Ojo mwalimu o nati. Despite kwethera mtu kora experience ngugi. Ne gitarira ari ngiri me kuromba nya bando gitekira kenati bando ikuromba kura omenye. Ko ita korongira undi. Uko nanto ba gwetikie gitarira ba mweta ngugi u na kanya kau. Na geta akidi mota wa gita itaya. Uko ne mtu experience kwatha. Nena mtu komenya naomba kwetha abu iketi. Ko igonto ndakwa to tegwitia. Meathe ine ndaka yicheto gintu kia china keo ni influence. Influence ile ya kuonania okay, ndaka bwana capability. Na kinyonde mwana mono nyako wali siasa still de mwana. Na ande na capability ile twina utongeria twina bu. Na lakini kwina moto with experience ya kongana. Kwina mwente omba kuthithia, kukuja mtu ya uwa wita uthithia no twina experience ya kuthithia ariko. Au nande togeta utongeria tuweti nthaka mono. Eti no ntoito kwa Gen-Z. Inya tokane wakura Gen-Z tolinga Gen-Z totekoroke president ngwera uma. Ito gwitia wanto baba pae kuro yetu. Na we Mkristo? Sana. Kware mtu eta Musa. Na mutana eta Joshua. Akinyere gita bura kwandiki yuku ndari theru baitete mantu yakobo ya Canaan no kumenya ti Musa itire atalire ndakacia nona era kalebu Joshua na bobange babu nuntu babu kwana ka budieni 1 2 3 aba kirira imugoro ende babu rororo utieni bone bura gwetetetia kure utukona yaka kinyete gita nande nonto Africa 70% ya demographics nimbe ombede na bauni youths nibo ntukwina mururumo jwa Gen-Z baikinyirie mogaroku ti Kenya ki ti Tanzania ki Madagascar Cameroon Malawi Nigeria kwithite kurina Uganda nyawo kwithite kwina musukumo vijana nonto ibo bainge 70% ti bakai Kenya nyabo demographics on average 70% ya population utukona yakai kinyite baba ina experience bahakirira ndakaishi shina mauro ya maudho barende yokinyagite nabwe babuti atongeria baroyu ni babu atongere bebware na babu twabuyeka ndende okwaria mandu ya Caston Myunge nare mutongeri wanati tekwanda twareria mantu ya kithomo ni tukwenge ende utukona yakana ndi kinyite bwana ndi abunda ka kona ni experience lakini ni mbune remete still wanda aiji ngeta nkanengero anja yetu da aiji mse akambira wewe nkonda wiki anjeu ukona na akebera buruna ande akebera yo nani nanja
okay ukamika iki lakini utemike ule bati ungendo kambere nkamika na influence akabera buru ende akethea utongera kinya gwe kinya na ikyo nto uteremwa na ikyo no nto abati stili kwethere ethe head ndi nyumo wau muthingate mbona ya monga agentigira mbebera na ndi ngugitana ya kongana na ndi we kalira ariko kuma una ndi we endereithia family eu no kona ikyo nto ndakwereja Caston ndonere na experience weni nyo muthikira akaria wake akaria yumuntu kumenya neno gambi bakomenya imbie na tena influence area batumia thine nthuki yeto ikyo kuona thayo geta mitandaoni kubo geta withira kiuga etino no ari nyanto bamiro bonde no aburere bwinde no kuona influence area kiburi kiambecha na majangi ko despite kwetha batu to youth to kwenda tongeria bobo cha kibatu still to bati ko patient to geta mpori no kuona ito kwenda tongeria sintara lakini tukapushi mantu jana inya ito tena njirere abaterie no kuona ito kwete bando mto kwe mto Kenya kwa Kenya tiwa Kenya ikwenunja Kenya nene yeah kwa dhamiro tiwe inja kwenu wewe na ndimiro ne aja ere aja uju miro nene still ne witi otongeria bwe sawa na mtu ina akili soba na kuga soba andero ganda kai ite na akili soba inde ni kwenda mtu otuliete no kuona utena mantu ja mainge na influence cha na kanana na ndike ntonkuga stito kwenda otongeria to youth lakini kwe itoeta na time ningu tika time eje ikato fix ara ko bateri no nto nyonde endelea uto tete nkeja o ngweta nkeo na ura bangi bakuthithia no wo tegera okay ko ara nkathithia ujo no mbi nyanka romba MCA one of the days no kona lakini boneta from ura weku ura thithitie nkona ngo ura kathithia arafu na nga kinyani gitangona ndi ngukinya mbuga 30 something nkajukiria ariko wa sawa na no ariri mantu ya siasa isia one term two term na mero ni battleground ya siasa hii nonto some of the key officials of opposition inyabobo mite mero likana mutongere wa PNU Peter Munya are kire United Opposition na ke watambaru Fred Matiang'i ora idirete yoro Tony Jubilee gutuika mutongeri wake monini wa mutongeri wake maningi kurira orais kuina organizing secretary wa DCP Medical Lintore inyawe au mitemiro na no kinyangano ya gisiasa igwita na mbere rutira rungi no kona kurira Kithure Kindiki a very influential figure kiri thirikari ya Kenya Kwanza kiri murengo yo two term na guthide na mbere siasa hii kwina Senator Kadhure Murongi nyawe na kuringa siasa akiyeka thirikari ngavana mutuma to dingia no mwikitwe retire mwenyawe akiyeka kidogo ma MPs kana bunge inyabo bakuina rumboro bakisupporti thirikari ende kasono mwingi roterwa PNU wa United Opposition tibu dimkeke ora wire agira munyere yawe rotero DCP Timothy Kithenji roterwa DCP United Opposition wakili Mugambi Manyara inyawe na ukuduranga ikudo na komeneria thirikari ya Kenya Kwanza so ari kiri United Opposition wa ilia ni almost ba siasa bamero baigaite almost gategate bamube roterero one time bangi be roterero two time so in short mero nigite a battleground ridore yakuwe mudhoyo gisiasa gikabo kireta zaidi reko oni obviously one time eje na lessons bado ginto kembere kwethera kende kina jukirwe deputy president indirone Kadhure agitwire tito kara go support thirikari kitikira gigeta
na monka thaa ici ngenda kuria atongire bo be thirikari ne thaa ici kuma thaa ici ntiregirwo president yake jana Murandi John Jirere ekagitira Kalenjin monka ite bonda nikino kuyo uraigwa Meru kwinjira je uraigwa eke jana Meru ekwenjira nyingi ciaerwe mawira ne ndara icharo mawira ne kagita mono arafu bambia baugite kwa nchaba tonya thirikari ne in few days bakathithe mantu jau lakini bada concentrate story jau Tharaka no rona irachi bia goja no na watu ina deputy president no kona ukona na ndi batwe twaikiro muntu wetu aria laini uronere kiama ije mbere iskamu ije ODM thaiji Oburu Ondinga none uro wakti thaiji apate linda ODM nonere akiuga baketha batewa deputy president otemantu jaja ubage iwa thirikari neu na Ruto na gwitia Western tioma na gwitia antu ba ruo no kuga okoria na ndi batu kende kiwetu ri na ngwire kura cha Tharaka kintu kembere miru batu inya tuketha twaringa thirikari ne i 50-50 twaringa 50-50 na 60% kana 70% ni rekethe kire opposition othe to ike thirikari Ruto ategera bakaringe chabu miru turinge aringiro 30%. Tharaka watara kura cha Tharaka itukura tunini mono kura cha Tharaka ingo thigija ija chabu ija constituency ijire Meru otagana ndi ukona batu kende kena airirwe na kende ke oninde ni mu advice rire anenga gitikiu kende ke aretiga na gitikiu no ntwati gukara akara buthuku mono kabare ni muntu yang mono thai kende ke muntu yang kwethira ati thirikari ne lakini ega bindi akare ome thirikari no ntwaba anite na bakeana kende ke arengethira na chance ya kuya kuromba ngavana kwao aringi uma CS achoka kuromba ngavana na itha ija atomba gochine kiraske kuma deputy president uromba ngavana kwa agakara uja karonso aringa ngagituma ko mono no kuigwa na Meru ndakwira Meru uma Meru iwantam sawa sawa ono mtu ana maoni yake mtu ana maoni jawe na wifiri yini opinion ndio maoni jako na ndi mbere tudira to kimilikilia nkenda ogweta jerijo dato nonto na aru akiri ngatheti ya The Standard na inya ngatheti ya Daily Nation mantu jara jadirite jagitegirwa ni mantu ya gishangasha nara Tanzania Tanzania kurari na ithurano kiumia kithiru tariki 29 kwa Jumatano mweri muthiru jwa Oktoba na kwethira baba ingi athoi bagi siasa we muthoyo gi siasa okethira wetwa moni yaku indi bamwe igikundi kia athoi bagi siasa bakiuga irare scam kana kithurano ke ikirare Samia Suluhu running against Samia Suluhu nonto most of the key opposition leaders ibaithirite bagia twa uge ningi baba ingi bakelwa korokorone na kwangai kumuno ario Tundulisu na kwethira ntuku ya kithurano kuongwa ba wananchi Tanzania basusia kwethira bagita kithuranone na baba ingi baithira bagita utorobo kuringana na ikundi bya kuthetera kioto kio muntu bakiwa kilo more than 700 baithira ni casualties kire scammages kana kire massacre ira bakuga indirite gitana mbere ndigoro ya Tanzania 700 people kwethira baita utorobo ti antu baile ti muntu mwe na inya utorobo muntu mwe aki that's too many to count na tunande 700 ko ni kuna mianka na AU gintu gya kurigaria African Union ba endosete the rais wa Tanzania bakaua congratulations on Tobago shinda congratulations Samia Suluhu na shiribika ya bikurwa AU non tubakwendera bage support kira adatiri bakiotoke mtu bakuwa ni wathani bonkundi nkome wathani bokimbaru wathani bokindictator oni akwa mbere ma
manzu nyani yote muntu mbere maya ta ya igintu shocked igintu yeko makania na gikarigaria muntu wonde nonto tutemba kwa tu democratic ile ali tokio raga nto na kila mpenda kuromba Kenya na tongeira beto ugacho hapa wana moyo ya nto bangi mto ndegoroje mutongeria araba kinyete thaici becho hapa wana nto bangi wone pa wantu bangi bakwite na nje fulani igatiwa thinene na kurira kinyo tongeria bu tokonengera bu anto beka burine jaba 700 ndronere anto 700 within 3 days mantu jau kuchopa wajeyu ijo pa ira tuga chankoma non tu chankoma non tu inda mutorire anto 700 timundomo na anto kidhomba na iki abage ndo kende uri baba tinya kumone watu amure manini ya baba na ndo baba ingi no kona ko tuacho hapa wana na guturanda kintu kingi kiranda harigarire oni ndone arakuruke na 98% ndagiri na kuru chiari giri na ntu ibare maandamano ne no kugo baraba haringa kuru ibao kwetho discount iwi scam orende nonto baraba abati kuringa kura ibare maandamano ne ina ibao baringire ina bo itere aringi bakura babo baringa na ibare maandamano ne kwetho discount wewe kintu kingi eyu nuko na bakwendos babati kwetho twete taira right cheko imuntu mwana paba kanani antu 700 baba kwete tubati ko kodembere kithithi kwa riu tukobuga otonge mantu jo jate bati ukariko uri hori ndabene wengwa izuru wake wenga opposition bo bangi bekiria au inyo nomba mwanko andikiri tole akunyania urite kare au akwendere nambi thikare au barabe na pawe batheki Kenya itobati kwetha tu democratic itobati kwetha tu ina right eguteta ukauga omuntu wonte na ena right chakuga urakathithio tongire bwawe ti kutheka ti solution imuntu wonte agenda sera chiawe baba ti kwetha opposition bau nonto ibo bari strong baka yo bonte kanya ba chemania ndebeni mezuru athithirie ura nonto ena power na ena power cho control ura kwenda ko kura chia Tanzania ona bwakwa ti kura chia oma iskamere nonto bara baba ti kuringa kura ibari maandamano ne ko chiaringiro ino no ringire kura ni bukure Tanzania na inya Kenya Martha Karua na Kivutha Kibwana wari governor wa Makueni the prof niba mineretie Rais William Ruto nikireba kuga akaethira agikujira coronation kana kunyuthumuma kwa Rais Samia Suluhu na Arua thainya ingwetikia magarika jo yakaithira tukiringatira turi metha ya nteto indi kenda uruta uge bwaku iri parting shot nonto bwa Martha oni akwa okainda ambugira marieto Edwin Mutweri na jarampenda ikuga kana nkera mukari oburi constituency nkera mukari o Meru nkera mukari o Kenya kona cionthe egita riri ire kinyite egita riri ndaguchita kombone nonto tu kombone bu bo kombone tu kombone na nyamuno kira mpenda ikoromba imbere ma to register ja voters ke wanalika thoi to kwenda change to te change na muromo te ujo athithia juga ake endi to thie na actions to chumerie to jo kikura cheto kenda antu kwera eu ne sauti eku otomba kwali otena kula na akalibeto babore pategera mono atongeria wataka kiama ugateka mbecha tuira mbecha na faina to achoka kurira mbecha uto bati kurumwe gitari abati gotoya tara maendeleo ria tora agenda ko to wise tulinge kura bwega na tulinge atongira bena maoni na badu na bagotwenda jo mpende ikuga na Meru still tokareo tuithire na wendo na ngwataniro indi titwirwa ngwataniro ereo na tutekuona ngugi itwithire twina ngwataniro na maendeleo jaenderete
Thank you Asante. very much. Thank you very much. Na nibwega nontu bwakuya tutethia gutegera kiuthike siasa tugitegera party raburi kwithira igiplay ki the larger politics ya Meru na Kenya kiri the larger politics ya ndigoro ya Kenya. Ni Edwin Mutwiri muthuri wa siasa kuma county ya Meru ninge gicigo mbunge kia bure unbeto akabumutharimi ngushikiri nkatho mwanya ni bwega nontu bwa kuringa imwe twatanite ona ugwe ikinya kumara turokere gataitilero kiri ange kumenyethia nteto kuma maturene tukimuramura magatheti na nandi tukiorokera kuthuya kiuthiki gi siasa na arua tukiorokera muno kiri ntere cia bure kana gicigo mbunge kia bure na ukaulelo gutanambira utungatira kiri mitandao akina Facebook Meru TV Kenya, YouTube at Meru TV Kenya. Inkwendere ntuko njega kolelo tugeta nambira kuthingatira makarika kuma ndena katetine ka Meru ndiko na Kenya na nya tukedia tukithingatira makarika ja kunyudo muma kwa Rais Samia Suluhu ora wathurero na 98% kirigaria na mantu jaita nambere kuthuyo ni azungoni ba siasa ninge kumenerua ni kunibia kutetera kioto kia umto ningi shurie bia bata bikyoru inkwendere ntuko njega.